na parjolo hita paparan neo puta popadia pura jahinono. Jadi alani las marhamuna majalo haroro nami. Mau lihat madi tu hatta. Las pinasa mamu setong tu pengurus nababan asasi sarahata ita. Baik kamu masih mengawal pengurus. Di sodo na yang marnatapak hita na mardonga tu. Paparan neo puta borsak mengatasi nababa buru bere naboloni. Dilas ni rohata di tikion. Di naung majalo pamasu-masuo pardonga sarepon di anak kota. Siap bagas joron itu hani marhite na posonai. Songo dia las di rohamuna bodani hasuton nami. Sonina odang las di rohani penguatai. Asal lemak mai silujang lemak suni babuan. Tu dia petong malakar rumah tangga muna. Tu sima dapota persaulian nang pasamotan teh. Sungai,
Maruta